kurat ei leia tööriist üles, ma ütlen, et otsin siin ühte väikest asja ja no üle tüütu värk on, aru ei saa, kus need asjad on. Noh, täiesti organiseerimata. No näete läiski. Niimoodi ei saa tööd teha. Täielik kaos valitseb sinna. Kõik asjad on igal pool laiali. Mingit normaalset lahendust oleks vaja. Juba aastaid on see drifti võistlusel kestnud niimoodi, et meil on mingi 100 tööriista erinevas kohas. Ja teate, mis on? Tegelikult on selle jaoks ülihea lahendus olemas. Ja lähme nüüd ühte kohta, kus näidatakse, kuidas tuleks tööriistu hoiustada. Aga enne minekut tuleb see läbu ilmselt ära koristada siis. On iga selle mekaaniku mehe unistus, kui ta oma tööriista kapi tõmbab tagurpidi. Olen jõudnud siia Vergado Tallinna peakontorisse. Ja Vergado on siis Paco maaletooja. Hommikune äratuskell või? Laev jõudis sadamasse. Laev jõudis sadamasse, et teil on mingi pidu siin, et ma jõudsin õige lähel. Meil on jah, ettevõttes selline traditsioon, et kui on mingisugune tähtis sündmus, mida tähistada, siis on kontoris siuke suur kell, mida helistatakse, et siis siukseid suuri siis võite või edusamme ikkagi tähistame ja hindame, et ikkagi see on siuke edasiviiv jõud. Mida täna tähistatakse, on see saladus või võib öelda? Ausalt öeldes ma ei teagi. Sa pead uurima, vaatama minema. Aga me oleme siin asja pärast ka täna ja tegelikult ongi võidusõidu meeskondadel, nagu võime siin paralleele tuua WRC ja F1-ga, on autopõhised toolkitid ja seal on ainult need tööriistad, mis läheb võib-olla selle auto remondiks vaja. Noh, on mingid üldlevinud kulinokad ja haamerid vist iga mehe tööriistakastis. Ja neid tööriistakaste saab ise komplekteerida. Ja ma arvan, et me oleme Vampiro Driftimiga jõudnud ka siuksele tasemele, et me ära ei ütleks siukseks ägedaks maagilisest kastist, kus on kõik Nissani jaoks mõeldud tööriistad. Custom toolkit on kindlasti iga nii-öelda motospordiga tegeleva siis mehaaniku või siis ka sõitja unistus, et väga palju erinevaid võimalusi, kuidas seda siis komplekteerida või endale nii-öelda sobivaks teha, et täna meil siis näitamegi, missugused võimalused on, nii-öelda millistesse kastidesse, kestadesse on võimalik teha ja kuidas see protsess üldse nagu välja näeb, et anda siis sellist laiemat teadmist ja võib-olla ka inspiratsiooni inimestele, et see ei ole väga selline laialt levinud teema. Aga ongi vanast heast, me isegi multikatest filmidest teame, et suur metallist kast on ja sinna on lisatud tööriistad sisse ja siis sa kolistad ja otsid sealt, kurat, kus see 10 võti on. Siis tegelikult on selleks palju moodne ja tänapäeva lahendus ja meil on üks näidiskast siin, et kuhu põhimõtteliselt on projekteerida ja freesida võimalik igale tööriistale oma koht sisse. Ja, antud olukorras on tegemist spetsiaalse tööriistakomplektiga, mis on mõeldud siis lintsaagide hooldajale. Siin on nüüd olemas kõik võimalikud tööriistad, mida see inimene võiks oma töös ja lihtsamas hoolduses kasutada. Nii-öelda lindi ja selle kõige kontrolli, eks meil on siin olemas kiirusemõõtjad, meil on siin olemas hambavaatajad, mõõdulindid ja kõik võimalikud tööriistad. See on selline nii-öelda Paco nii-öelda pre-made set, see on nii-öelda in-house for in-house useks. Et kuna Pahkol on ka väga suur nii-öelda osakaal just nii-öelda lõiketööriistadel, mis on siis käsisaed, rauasaed, lintsaed, augusaed, eks siis see on nagu ka väga suur osa, siis see on siis mõeldud just sellele nii-öelda inimesele, kes siis käib seda nii-öelda lahendust nii-öelda müümas ja see siis on nii-öelda selline in-house komplekt, mis sisaldab kõike selle inimese nii-öelda tööks vajalikku. Aga see ei tähenda mitte ainult seda, et selliseid komplekte oleks võimalik teha ainult siis nii-öelda Pahko enda tööd. Mõtlen selles, et kui tegemist on erilise nii-öelda tööga ja sul on konkreetne komplekt asju, mida sul on tarvis, siis sul on konkreetne ja selge nii-öelda komplekt, kus sa tead, et sa lähed objektile, sul kõik need asjad alati kaasas ja olemas. Muidugi väga suur osa erinevatest komplektidest läheb lennusse
ja ka lennunduses on väga tähtis, et sul ükski mutrivõti ei jääks kuskile vedelema ja et sul oleks kõik asjad olemas, eks. Siis mõte seisneb selles, et kui ta on sul ilusti nii-öelda täidetud, siis need augud on freesitud selliselt, et seda punast alumist osa ei ole praktiliselt näha. Ja kui meil on midagi siit seest nii-öelda puudu, siis see punane nii-öelda terendab ilusti ja sa näed, et reaalselt on see toode nii-öelda puudu. Ja lennunduses ma sain aru, et on eriti äge ja asjad on kiibistatud tõesti või? Ja sulle arvutiprogramm ütleb, et sul on see 10 padrun puudu või? Ja reaalselt selliseid süsteeme tõesti eksisteerib. Aga ja lennunduses on siis näiteks niimoodi, et ütleme, et sul on 10 sarnast komplektis ühes ja samas töökojas. Ja siis on niimoodi, et sul on siin kohe tellitud komplekti nimi-number ja iga tööriista peal on siis graveeritud samamoodi selle komplekti number. Põhimõtteliselt võib enda nime ja initsiaalidega ka tellida. Tegelikult oleme vampiire võtmed ja kõik. Ja põhimõtteliselt kui sa tahad, siis saame igale tööriistale peale kirjutada vampiire 1. No vaat kui jääd Riftiplatsi peal keegi laenab, siis lähed, et oot, too tagasi näed. Ei, mis siis järgmine kord, kui sa talle külla lähed, võtad selle tööriista, vaatad, Karel. Kui meie nüüd alustasime neid läbirääkimisi ka, et teeme selle kohvri ja meile ka, et tegelikult ütleme niimoodi, et päris suur väljakutse oli, et öelge, mis tööriista te tahate. Et hakata valima siis on ju, ikka läheb see silm ruutu natuke, et tahaks seda ka, aga siis lõpuks lõpetadki tegelikult full setiga võib-olla selle tööriista kohvriga on ju. Absoluutselt. Ja ega siis põhimõtteliselt see protsess nägigi välja, me läksime auto juurde ja vaatasime, mis mutreid polte me kasutame on ju, vaatasime, mis lehtvõtmeid, mis võtmeid meil vaja on ja võtsime suure tööriista kasti ette ja hakkasime maha tõmbama neid asju, mida tegelikult vaja ei ole. Ja kui minna veel tegelikult edasi, siis autol võiks vahetada ka mutrid välja võib-olla kõik ühe nagu võtme peale, kui minna väga professionaalseks. Ja miks see oluline on näiteks meie puhul, siis me bussi ei taha võtta väga palju kaalu kaasa. Et olekski ainult need tööriistad vajalikud, mida meil tõesti kasutame. Et me ei veaks üleliigset asju ja sellist lisakaal bussis, kõik on ju kütuse kulu tegelikult. Absoluutselt. Ja ruumi nii-öelda raiskamine. Oleme nüüd sisenenud siia Verkado showroomi, kus on väga palju oranži tooteid Paco omad. Ja Paco on ikkagi suunatud või Verkado äriklientidele, et eraklient siia showroomi pärast tulla ei saa ja katsuda asju. Et kui suur klient tahab endale hästi palju tööriistu tellida, ma ei tea, võtame siit seina pealt 250 näpitsat, siis ta saab siia tulla katsuma neid näpitsaid. Muidugi saab tulla katsuma. Jah, et eraklient saab osta tegelikult Paco kõiki tooteid edasimüüjatelt, mida on Eestis üle nagu väga palju, et ilmselt te tunnete ära need tooted. Ja siin ongi veel üks näidis kit, mis asi see nüüd siis on? No siin on nüüd, see konkreetselt ongi näidiskomplekt erinevatele tööriistadele, et saaks tekkida üldse mingisugune ettekujutus, mida me saame veel siia sisse panna. Et nagu ma juba mainisin, et alati ei ole see ahu nii-öelda paksus see, mis seab nagu piirangu. Ütleme, et see konkreetne haamer ongi päris nagu nii-öelda kõrge profiiliga, siis tehakse eelnevasse nii-öelda foami auk sisse ja ta mahub siia kohvrisse kõik ilusti ära, eks. No siin on tegemist nii-öelda nende sädemevabade tööriistadega. Aga kus sädemevabasid asju kasutatakse? Ma olete mingit elektroonikavärki? Ei, vastupidi, elektroonikas on tähtis, et ei tekiks staatilist elektrit, et tekiks mingi säde selles mõttes, et elektroonika ära sureks. Sädemevabu tööriistu kasutatakse siis sellistes olukordades, kus näiteks on kas kütuseaurud. Kütuseaurud läheb teemasse? Kütuseaurud läheb teemasse, ja et see ongi põhiline ja plahvatus nii-öelda ohtlikke selliseid olukordi on palju. Et ka mingis olukorras väga peenikene puidutolmeks on nii-öelda ohtlik. Et seda peavad juba inimesed täpselt ise teadma. Kohati meenutavad nagu laste need mänguasju, need kitid siuksed. Ilusad punased, eks? Ja, absoluutselt. Osta poiss. Siin on ikka väga tõsiselt suur võti. Mida sellega keerab? See on number 105. Või see on teie eduvõti? Ja ei, see on eduvõti ja Gert remondib sellega oma jalgratast tavaliselt. Tal on lihtsalt suuremad mutrid seal. Aga see on näide sellest, mida kõike saab vahtu panna. Et ütleme, et sa käidki oma jalgratast sellega remontimas, selle number 105-ga. Siis need asjad on võimalik sinna foami panna. Mis on Pahkol tehtud natukene teisiti kui enamustel tootjatel, on see, et tal ei ole otseselt tööriista kõrval nii-öelda väljavõtmiseks näpu kohta. Aga see ei tähenda seda, et selle peale poleks mõeldud. See, et siin nii-öelda see sümend puudub, annab talle mingil määral rohkem materjali ja tõsta neid tööriistu rohkem tihedamalt kokku.
et alati on mõeldud selle peale, mismoodi see tööriist välja saadakse. Et enamuste tööriistade puhul on see, et emmas-kummas otsas on siis tegelikult tööriista all süvend. Siis sa vajutad siia tööriista peale, kõpsti, ta tõuseb ilusti üles ja sa saad ta mõistlikult kätte. Ja, siin ongi jah see auk. Just. Ja päris nagu tummiselt on ka kinni selles mõttes, et ei loksu. Ja, päris huvitav lahendus on. Et siin on siis samamoodi, eks ju, näpitsate puhul tõuseb üles ja võtme puhul samamoodi saad ilusti kätte. Aga ma ütlengi, et nüüd, see on nüüd lintsaja jaoks, on mehaanikutele. Kas pianist, kes klaverit häälestaks, saaks ka endale kiti teha? Absoluutselt. Nii kaua, kuni see tööriist, mida sellel klaveri häälestajal vaja on Vahko kataloogis olemas, siis selle komplekti me saame ka teha. Kõik tööriistakastid, kohvrid, kõik nii-öelda anumad, kuhu sisse saab tööriistu panna, sinna me oleme võimelised nii-öelda vahud tegema ja need tööriistad sisse panema. Ja ütleme, et kui sa näiteks oledki valinud selle komplekti välja, me oleme selle sulle valmis teinud ja sa näiteks avastad nagu mingisuguse aja jooksul, et tead, et mul on mingi 4 tööriista puudu, eks? Siis me näiteks võtame sinu olemasoleva projekti uuesti lahti. Sa ütled need tööriistad, mis sul puud on ja millises foomis nad võiksid umbes olla. Me nihutame need asjad ära ja paneme need sinna juurde. Ja erinevaid nii-öelda kohvreid on väga suur valik. On väiksemad plastikkohvrid kuni siis suurte ratastel tööriistakastideni välja, mis siis on nii-öelda töökoha põhised või. Inimesel nüüd tekib huvi, kas ta saab ise kodulehel ka midagi vaadata või komplekteerida või see programmi haldus kõik käib läbi teie, et ta peab meili saatma või kuidas selle poolega oleks? No ütleme niimoodi, et on väga suur valik juba eelkomplekteeritud vahte ka. Kui ütleme, et inimesel on soov mingisuguse konkreetse nii-öelda komplekti järgi, siis alati on võimalus näiteks vaadata, milline komplekt juba eksisteerib ja selle alusel teha need muudatused, mis talle tarvis on. Et ütleme, et ta vaatab komplekti, sarnast komplekti, et ütleb, et võt, aga näed, et ma ei ole oma töös mitte kunagi kasutanud kullinokkasi. Ma ei ole neid asju kasutanud, aga võt, mul on neid 3 asja puudu. Siis tegelikult me saame aluseks võtta selle konkreetse projekti ja muuta need mõned üksikud tööriistad seal ära, eks. Siis selline nii-öelda pakkumine, mis siis lõpuks nagu kliendile läheb. Ja klient siis saab nii-öelda kas kinnitada või siis teha omapoolsed nii-öelda muudatusettepanekud, kuidas ta näeb, et see tegelikult võiks siis välja näha. Ja ütleme, et kui meil jääb natukene näiteks ruumi kuskil üle, siis on võimalik näiteks leiata kas ümmargusi või kandilisi erineva sügavusega tööriistu panna, et selge on see, et võib-olla päris tühjaks ei ole mõtet nagu jätta nii-öelda seda foomi, eks. No siit me näeme, eks ju, mis tootega tegemist on ja siis me proovime ta juba siia nii-öelda sättida, eks. Nii, hopsti, ma tõssin ta nüüd siia ja siin ma saan teda nüüd siis ka vastavalt liigutada, kuhu me siis nii-öelda tahame, et me saame importida siis suure koguse tööriistu või siis me nii-öelda valime täpselt üksikult mida ja kuhu, millisesse foomi me nii-öelda paneme. Ma nüüd saan aru küll, miks 3 inimest tegelevad sellega. Ja mõtle, kui sa paned sinna näiteks 400 toodet ja milline see pudru ja kapsad nagu välja näevad, sest ega see on ikkagi mingisugune konkreetne süsteem ja mingi AI meid siin selle paigutas ega ei aita ja isegi kui ta aitaks, siis ta paneks need asjad kõik ju segamini, eks. Enamus on ikkagi käsitöö. Ainult need valmis nii-öelda foomid. Ja need on ka keegi tegelikult käsitse teinud, eks. Et nii-öelda parima praktika alusel, eks. Ma ütlen, et päris põnev tegelikult mingil elupõlisel mehaanikul oleks normaalne õhtul kodus mitu päeva, ma arvan, tegevust, kui ta saaks seda programmi nüüd kasutada, aga see programm nüüd, ma saan aru, et kõigile kätte saada ei ole, see on professionaalidele, et see veebis olev programm on siuke natuke basicum. Et seal saab midagi ära komplekteerida ja siis saab teiega ühendust võtta juba ja öelda, et ma tahan tegelikult sinna eri asju ja nagu ongi, et need ongi eri lahendused, võime öelda, et see on ikkagi eksklusiivne toode. Ja. Et selle hinnaklassi ei ole kindlasti võrreldav nüüd mass toodangus olevate tööriistakomplektide ja võtmetega. Täpselt nii. Et see on ikkagi rätsepale tehtud ülikond. Rätsepa tehtud ülikond, täpselt. Ja. Et põhimõtteliselt mehaanikule või mis iganes valdkonnas sa tegeled, kus sul on spetsiaaltööristu või. Ja. No võt, nüüd me oleme näinud, kuidas seda kappi koostatakse ka. Nüüd jääme siis pingsalt ootama, et jõulud ei ole kaugel, et meil tuleb päris suur kingitus ja varajased jõulud ilmselt. No nii, kaua oodatud kaunike on kohal.
siin sees on ilusad oranžid tööriistad, meil on Verkado esindaja Gert ka siin, kes tuli kontrollima, et kas meil on ikkagi saadetud õiged tooted või? jah, eks aeg-ajalt ikka tuleb ette, et vahepeal mingeid väikseid äpardusi ikka juhtub sisse, et vaatame koos üle ja kui midagi on puudu või midagi on üle või vajab muutmist, et siis on see valiku variant ka alati olemas, et ei ole tegemist mystery boxidega, et on ikkagi tegemist see, mis kokku sai pandud. No vahepeal on mystery box ka äge. Seda kindlasti. Nii. Midagi on juba siin olemas, ongi võtmed. Jaa, et saab sahtlid. Aga ongi kinni lukus. Jah, et võib-olla transpordi käigus ei hakkaks ka nagu lahti sõitma. Õige. Nii, pidulik hetk. Oleks nüüd võtmed mulle üle andma, nagu auto oleks saanud. Võib-olla loobin lähe. No aga vaata, tegelikult jälle disaini mõttes vaata päris äge. Et sul on nagu mingisugune hoidik, vaata, et ta ei ole niisama. No nii, olemas. Juba näeme siin ilusaid võtmeid. Väga palju võtmeid, pisiki võti. Lehtvõtmeid või sai topelt võetud sellepärast, et need on erinevad ikka. Ja osad on muidugi on erinevad. Väga edev. Ja vaata siia peale. Ma sain väikse hindi. Vampiiraja võtmed on. Ükski drift-tiib ei saa ära varastada neid. Öelda, et see on minu oma. Ja see on täitsa graveeritud, see ongi, jah? Täitsa tundub süvend, et see ei kulu ära ka. Päris äge, jah? Väga fancy värk. Plus veel siia on ka veel laser nii-öelda markeeringuga, et igal võtmel on oma koht, et siis kui on näha kohe, mis suurus võti on nagu puudu. Vampiiraja kleeps on kaasas. Mingisugune, jah. Võib-olla saad panna siis siia, jah. Kapi peale pidulikult kleepida. Siin on standardse välimusega. Aga erinevad ilmselt siis. Tuumi näeb. No nii, see on näpitsad. Sead. Meislid, teravad. Kui ma neid saatleid juba vaatan, siis ongi igal pool ma näen vampiira ja saate aru, vaata, kui on graveeritud. Ma kujutan ette, kui palju see aega võttis. Iga tööriist pannakse ju kuhugi laseri alla ja tehakse käsitsi üks avani. Käsitsi, jah. Mitu tükki siin selle umbes? 300 pluss on ikka siin? Jaa, 300-400 ja kindlasti üle 300 ma pigem kaldun arvama, et kokku oli isegi 400 pluss, jah. Kuule, plokikaane remondiks ikkagi on juba tööriistu ka, ma vaatan siin tegelikult. Niimoodi, et väga kõva, kus padrunite peale ka vampiira ja Paako. See on äge, et sul on oma koht nüüd kapis olemas newtonmeetrise võtmele. Patareid on siin kaasas. Ja need eraldi padrunid siis veovõlli otsa mutri keeramiseks on vaja need on kõik olemas. Üleminekud suurele püssile väiksele. Nii et natuke on vaeva ikka nähtud sellega, et saada tõesti 2 head komplekti. Ja miks need 2 on, siis ongi, et meil bussis ei ole seda ruumi nii palju, et üks on see väike sahtel, nagu te olete näinud, selle saab võib-olla sinna panna ja siis on üks sahtel on suurem, et siis saab teise sinna panna, aga mõlemad külje uksed on lahti, see on easy access võtmetele, sellepärast te algset olukorda nägite ja täna vaadates siis see on öö ja päev, üks oli katastroof, teine on siuke organiseeritud lahendus. Ja, et praegu, kuna kapid on mõlemad sama nii-öelda sügavad ja laiad, et siis saate oma käe ja äranägemise järgi veel kappides vajadusel nii-öelda sahtli sisusi muuta, et need nagu nii-öelda sobivad. Need ei ole fikseeritud siia, et me võime siit tõsta selle sinna, sealt siia ja ise panna need täpselt järgi. Ja, täpselt. Et siis saate oma käe järgi täpselt paika panna need, jah, mis kapis, mis tööriist olema peaks. No väga äge. Vaatame siis, kui täna õhtu lõpuks need põhikasutajad ka kohale jõuavad, siis mis nende emotsioon ja nägemus on. Ja kui teil on nüüd huvi, endiselt ikka veel, ja ma arvan, et on, siis kõik lingid leiab alt ja saate vaadata ja minna külastada. Lihtsama moeline kapp juba
ise kodulehel ja kui on erinõudmised, siis tuleb teie poole meil saata. No igal juhul peab meie juurde pöörduma, aga nii-öelda jah, et selles veebiversioonis saab juba mingisuguse aimduse kätte, et mida on võimalik teha, kuidas see protsess käib ja saab natuke katsetada jah, aga kui on kindel nii-öelda tellimissoov ja nii-öelda ka mingid erilahendusi, siis kindlasti peaks meie juurde pöörduma ja saame abiks olla. Noh, laulge nüüd luuletust, siis te saate kapile ligi. On mõned päevad hiljem, Magnus on kohale jõudnud, ta vaatab põrnitseb kaugelt neid asju, ta ei julge lähedale tulla. Talle vaata, mis kapis on. Need on need ägedad kapid, mis on bussi minema. Siin on üks üllatused on siin tööriistadega seotud. Vaatame, kes esimese tähele paneb siis. Tähelepanelik on. No võtta järgmine sahtli igaks. No võtta järgmine. Siin ka nägi ju. Siin on panen ka igal pool. Ma piirvekirjad on peal ka on või? Uskumatu või? Nüüd, kui sa laenad näiteks seda meislit kellegile driftimaastikul, siis ta ei saa sellega minema joosta. Öelda, et see on minu oma. Meie nimi on peal. Kõige väiksematel asjadel. Kus need käivad? Need käivad, ma ei tea, kuskil siin vist. Mingid siinid on, kuskil käivad need. Tegelikult on päris hull. Selle jaoks tuleb lugeda manuaali. Näe, manuaalis, näe, siin on peal, kus käivad. Kuna meil hooaeg on läbi, siis me paneme ta ratastele ja lükkame siin garaažitega ringi nii kaua siis talvel või? Ei, seda ei määri ära. Seda ei määrigi ära. Ei, no kasutada ei ole vaja. No kas Magnus on kõik asjad olemas? Te kõik saate tahti vaata. Et ei ole see, et midagi on kadunud. Ei pea enam kaevama kuskilt maailma lõpust. Mina vaatasin jah üle, et üks asi on jäänud 2 silma vahele. Meil endal midagi. Küünlavõtit pole 14 milli. 14 selline on olemas, see ei ole küünlama. See ei võta küünlad kaasa. No aga mis siis magnetid võtad? Magnet oli teises saates siin. Näe, siis võtad selle appi siin. Näite, kus seal piirja kirja on. Otsige mingi toode, kus ei ole piirja kirja. Pigem lihtsam niipidi. Ja vaata, kui suured viilid on, et saaks viilida. Järgmine kord kõik viilivad. Iga üks võtab omale viili ja hakkab viilima. See kapp on vaja sisse töötada, sest muidu kui on kiire, ei saa asju kätte. Nii tait on see vaht. Sellel on põhjus. Kuna ta läheb liikuvasse automobiili, et asjad ei koliseks ja ei logiseks oma koha pealt ära, kui Banderas hüpetleseb bussiga, siis nad on oma koha peal. Sellepärast ongi tight fit. Ja võtmist peab lukku keerama selle alati, kui see buss sõidab. Muidu lendavad sahtlid minema. No võt, uudistamist on kõvasti ja kui tuli ka isu peale, siis te juba teate, kelle juurde pöörduda, et saada endale oma vastavalt vajadustele ägedad kapid. Meie jääme siia uudistama ja siis kui soojemad ilmad kunagi tulevad, siis proovime need bussi ära paigutada niimoodi, et nad jäävad sinna statsionaalselt. Et oleks hea siis kasutada, et me võib-olla selle suurema kapi jaoks peame tegema mingisuguse asja sinna. See väiksem, ma tean, mis kuhu mahub sinna sahtlisse, kus me video alguses käisime. See on 34 padrun. See on bussi jaoks. See on bussi jaoks, jah. Ei ole, see on Nissani pool see bussi see välja padrun. Early Christmas poisid saavad siin nüüd majandada ja tegelikult oligi, näed, siin kaasata Vampiro ja eraldi need logod. Et ma ühe kleepisin sinna sahtli peale juba. Selle teise saab ka kleepida kuhugi. Ja rattad saab alla panna. Nii et uhke värk. Aitäh Pakole ja Vergadole ja pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.